La transición entre la temporada 2025 y la nueva Fórmula 1 de 2026 será una de las más rápidas registradas. Las escuderías ya ultiman detalles para el test privado de Barcelona, programado para finales de enero, donde se presentarán los primeros autos y motores bajo el nuevo reglamento técnico. Este cambio técnico abrió la puerta a nuevos protagonistas. Audi y Ford ingresan como proveedores de unidades de potencia, mientras que Honda decidió permanecer en la Fórmula 1, ahora como socio exclusivo de Aston Martin. La marca japonesa difundió un video con el sonido de su nuevo motor 2026. El mismo que usarán Fernando Alonso y Lance Stroll, en un monoplaza diseñado por Adrian Newey, quien se incorporó recientemente al equipo tras salir de Red Bull. El reglamento introduce motores V6 1.6 litros turbo que funcionarán con combustibles totalmente sostenibles y un sistema híbrido más potente, eliminando el MGUH y elevando el aporte eléctrico hasta el 50% de la potencia, cerca de 475 caballos.